bod yn nai mi, ac cynllunydd graffeg, mae Carmarthen Town AFC. Felly, da ni wedi oedi yn fanna ar y rhestr o bobl newydd basio cylchgron barn. Rydych chi nesaf Mai Rowlands o gan y Gaerdydd yn byw ym Mangor oedd nesaf ar y rhestr. Ella byddwn ni'n dod ato chi, felly os da chi eisiau ni siarad efo chi, bydd rhaid i chi'n dilyn ni'n bydd ar trydar. Ond da ni wedi oedi efo tîm pêl-droed Caerfyrddin yn uwch gyngrau'r Cymru, ac yma i sgwrsio efo ni o'r clwb mae Llywydd y clwb a chyfarwyddwr busnes y clwb hefyd, Jeff Thomas. Pnawn da, Jeff. Pnawn da. Sut mae'r hwyl? Iawn, diolch. Chi'n iawn? O, da iawn. Chi'n mynd hollol siŵr? Dwi'n siarad â chi'n iafach. Iawn, diolch yn fawr iawn i chi. Eisiau mae pethau te Caerfyrddin prawn ma ta? Mae'n fendigedig, mae'r haul yn tywynnu a mae'n ddwrnod braf iawn. Ie, a sut mae'r haul yn tywynnu ar glwb pêl-droed Caerfyrddin? Wel, allai fo well o'n i'n neud yn digon da. Chi'n bod yn ni'n canol gyngrau ar uwch gyngrau'r Cymru, colli ebyn Bangor sarwn dwytha, ond a chwarae yn erbyn y pencampwyr TNS nos o fori. Reit. Mae tipyn yn digwydd na rhwng pob peth ar y ca ac oddi ar y ca. O reit, fodwch ni oedi ar y ca. Sy'n gêm oed i Sadwrn yn erbyn Bangor, beth y sgôr? Wel, y colli ddwy i ddim, Bangor yn sgori yn y 10 munud, a wedyn ni gêm weddol gyfartal, mae'n debyg am weddill y gêm, ac yna yn yr amser sy'n cael ei ganiatáu yn ychwanegol, fe sgoriodd Bangor eto i fynd ar driphwynt yn ei ymdrech nhw i ddod yn ail yn y gyngrau'r eleni. Da chi'n ofni TNS nos fori, felly mae'n siŵr, ydych chi? Wel, a dweud y gwir, dim o gwbl i ni ennill nhw ddwywaith, eleni yn barod, enillon nhw'n gyngrau'r yn TNS o 2 i ddim, ac enni hefyd enillon ni i ennill y cwpan y gyngrau'r yn y Dre Newydd rhyw fis na 2 yn ôl. Felly, mae'n record ni erbyn TNS eleni yn digon dymunol, so pwy o oer beth i gwyddi nos o fori. Mae'n da chi disgwyl... Mae nhw, wrth gwrs, eisoes yn bencampwyr. Ni'n gobeithio dewn nhw rhyw getyn tîm lawr. Mae'n da chi'n obeithio fydd yn gwylio ar Barc Wain Dew, fan'na da chi'n chwarae, ynddo? Barc Wain Dew, ie. Wel, mae'n amrywio, dweud y gwir, allan torf fod yn well na beth sy'n yn digwydd yma, ond mae'n rhwng 3 a 500 ar gyfer taledd. Cymaint o hynny, oes? Oes. Wel, mae safon o'ch pêl-droed yn dda, ia. Y Wain Dew, mae hwnna'n enw, wastad di'n haro fi'n enw rhyfedd. Pam bod y Wain yn dew, lle? Wel, nawr te, sa'n gwybod, yn Saesneg, St Catherine Street, Richmond Terrace yw un, dy fe. Dwi'n yn siŵr beth, ble mae'r Wain Dew yn tarddu ohono, sa'n gwybod. O'n i'n gwybod ar y stryd hynna, oedd y clacwydd ac yn y blaen yn cerdded yr oll ffordd i Linden canrifoedd yn ôl. O, y clacwydd? Penne bod rhyw gysylltiad a hwnna dwi ddim yn gwybod. Chi'n gofyn cwestiwn anodd iawn nawr. Be, y porthmyn yn cerdded ar gwyddech? Ie, mae'n debyg. Dyna'r ffordd nhw yn cerdded. Mae'n siŵr bod yna hen hanes i'r clwb hefyd wedi sefydlu ers faint, Jeff? Na, dim ond rhyw 60 o flwyddyn. Oedd na sawl clwb bychan o fewn Caerfyrddin, ac yng nghanol y 50au dath rhyw 3-4 y clwb at ei gilydd i ffurfio clwb pêl-droed Caerfyrddin. Ac felly mae wedi bod yn weddol llwyddiannus ers hynny. Ni wedi chwarae yn Ewrop 10 o weithiau, ni wedi ennill cwpan Cymru, ac hefyd ni'n dal yn tir eitha cadar yn uwch gyngrau'r Cymru. Chi'n chwarae, mae'ch tîm dan 4-5, chi'n chwarae heno yn erbyn Merthyr? Odi, mae'n debyg, a nath y tîm ei enthi digon da hefyd, eleni, fe gollon nhw yn y gêm gyn dorfynol cwpan Cymru, colli i Abertawe. Ac felly mae'r dyfodol yn edrych yn digon disglair i ni, ac yn wir wrth chwarae yn erbys wrthnos diwetha. Oedd na 3 o aelodau'r tîm ieuenctid yn chwarae ar y ca i'r tîm cynta. Felly mae meithrin fa go dda gyda ni ac yn gwella o flwyddyn i flwyddyn. O'n i'n sôn am y gêm y tîm dan 4-5, achos o'n i'n edrych ar eich trydar chi. O fanna mae'r sgwrs yma'n tarddu, Jeff. A da chi fel clwb, nid ych chi, dwi'n gwybod, da chi'n brysur fel Llywydd, da chi'n gyfarwyddwr busnes, mae gennych chi ddigon ar eich dilond, ond mae'n amlwg fod y busnes trydar yn bwysig i chi fel clwb os a fwy'n rhannu gwybodaeth, mae'n siŵr, ie? Odi, a dweud y gwir, athro ffiseg sy'n wrthi, mae'n bendigedig hefyd, a mae'n cynnal y wefan y clwb pêl-droed. Ond mae'n bwysig oherwydd, chi'n bod, yn yr oes ma'n dyfe y garfan ei hun sy'n cefnogi,
A mae rhaid ni apelio mwy a mwy i'r ieuanc. Ac hefyd o ddeitiau'r ca, mae yna weithgareddau yn mynd yn ei flaen. Mae'n canolfan cymdeithasol ni. Mae bobl fel grwpiau embroidery, gwynio, hyd yn oed Slimming World, sy'n eisiau hwnna'n o'ch chi ni, a fi'n gwybod. Chi wedi colli digon o bwysau nawr. A wedyn ni, a hefyd mae yna ddosbarthiadau ffotograffiaeth, computer gyda ni. Mae yna gwrsiau ymarfer cwmnioedd yn dymewn i ddefnyddio yn adeiladau ni. Ac felly mae'n go brysur arno ni rhwng popeth. A hefyd edrych mlaen yn fawr, a dyna ble bydd trydar ond dymewn yn bwysig i ni. Diwedd mis Awst, ni'n chwarae, mae yna 5 o gemau cystadleuaeth Ewropeaidd merched dan 19 yn cymryd lle yn Gorllewin Cymru. Bydd gwledydd megis yr Eidal, Sbaen a'r Almaen yna. A fydd y gêm gyn-derfynol yn cael ar y teledu trwy Eurosport. Felly fydd Clwb Pedwar Caerfyrddin ar y map ac yn sicr fydd eisiau trydar i enni'n cefnogaeth i'r gemau hynny. Ardderchog. Felly mae gennych chi dîm merched go gry hefyd, oes? Na, dim ar y foment na agos yn anffodus, a mae hwnna o fewn yn strategaeth ni. Oedd Clwb Merched gyda ni am ryw ddegawd, a yn anffodus rhyw 2 flynedd yn ôl beidiodd y tîm hynny, ac ni ar y foment rwy'n yn ysgrifennu strategaeth am y blynyddoedd nesaf. Ac yn sicr yn uchel ar y rhestr fydd adennill tîm merched ieuenctid. Dwi'n gwybod, felly defnyddio'ch cae chi, Manwt, ar gyfer y gystadleuaeth yma? Dim ond defnyddio'n cae ni. A dyma'r tro cyntaf, wrth gwrs, bydd Cymru yn chwarae hefyd yn y gystadleuaeth, oherwydd y Cymru, wrth gwrs, dyna'r lleoliad y gystadleuaeth. A mae'r tro diwetha i unrhyw dîm o Gymru i chwarae yn Ewrop oedd yn 1958, wrth gwrs, amser Cwpan y Byd yn Stockholm. Felly mae'n digwyddiad hanesyddol. Mae dros 100 o flynyddoedd wedi mynd ers bod ni wedi cael y cynrychioliaeth mewn Cwpan Ewrop neu Cwpan y Byd. Ond mynd ôl i'r merched, dwi'n dweud bod dim tîm merched sefydlog gyda ni, ond mae academi llwyddiannus gyda ni 100 o blant, bechgyn a merched. Felly mae'r llwyfan wedi selio'n gadar ni mwyn ail dechrau yn tîm ieuenctid merched ni. A beth amdanoch chi, Jeff? Da ni wedi sgwrsio droion, da chi wedi ymddeol ebyn hyn, wedi bod gyda'r heddlu yn detectif efo'r heddlu. Oedd na freuddwyd fod bynnag i fod yn bêl-droediwr pan oeddech chi'n rhai blynyddoedd allan iau? Wel, na, dim o gwbl. Chwarae rygbi o'n i. Sy'n chwarae rygbi Abertawe a chwarae dros tîm ieuenctid Cymru. Ond pêl-drod o'n i'n hoffi gwylio, a y mab yn bêl-droediwr go dda. A dyma droi at fod yn weinyddwr o fewn pêl-droed, a dyna fel wedi bod bellach gyda Clwb Pedwar Caerfyrddin ers agos i gwarter canrif. Dwi'n gweld. Wel, da ni'n dymuno'n dda iawn i chi, gobeithio i chi'n dda yn erbyn TNS. A diolch, Jeff, am adael i ni ddod atoch chi o'n trydarwyr ni, a diolch am fod yn rhan o'r teulu trydar fel petai. Iawn, diolch yn fawr i chi. Hwyl fawr, dara rwan, dara. Na bo. Jeff Thomas oedd o. Na fo, mae hwn yn esgus ardderchog yn dydi. I ni gael sgwrs efo pobl am wahanol bethau. Jeff Thomas o Glwb Pêl-droed Caerfyrddin. Cofio pan oeddan ni'n does, Aberdeen a'r tywydd mor noes. Mae pethau rwan yn edrach yn well, gan dy fod ti wedi cerad mor bell. Edrychiad cyntaf, edrychiad cyntaf, edrychiad cyntaf. Dwi'n cofio gweld chdi ar y tils yn Tescos, ar bnawn dydd Gwener braf. Mi nes i ofyn be dith enw di, ac mi atebas di hal. Edrychiad cyntaf, edrychiad cyntaf,
Edrychiad gyntaf sy'n cyfri bob tro i mi. Dwi'n disgyn mewn cariad wel bobor a hafnawn, a hogla'r weitmysg sy'n gwneud popeth am iawn. Mae'r clwt yn dyn rownd fy ngarddwn i, ond cariad llac sy'n dy gyhannal di. Edrychiad cyntaf sy'n cyfri bob tro, edrychiad cyntaf sy'n cyfri bob tro, edrychiad cyntaf sy'n cyfri bob tro i mi. Dwi'n cofio cydiad yn dy sena'n oeth, wyth o ar fy nwes a thwefus yn boeth, a gofyn yn bora a nes i chdi, a dyma'r atab a roddais di mi. Edrychiad cyntaf sy'n cyfri bob tro, edrychiad cyntaf sy'n cyfri bob tro, edrychiad cyntaf sy'n cyfri bob tro i mi. Ma'n dal i frifo, wyt ti'n oed oimlo. Ma'n dal i frifo, wyt ti'n oed oimlo. Edrychiad cyntaf. Iwcs a Doyle, mae 9 munud i 5. Cofiwch yn bod ni am fynd ar y ffordd cyn 5 o'r gloch. Da ni angen can sydd rwsyd neu gilydd yn nhw'n wneud â Ffrainc. Diolch eto i Jeff Thomas o Glwb Pêl-droed Caerfyrddin, Carmarthen Town. Un o'n teulu trydar ni. Os da chi eisiau bod yn aelod o'r teulu trydar, mae rhaid chi'n dilyn ni. At yr hysbys rwan, dillun Ebrill y 15fed. Sef heno, ac am hanner awr 7 heno, dewch i glywed mwy am y paratoada ar gyfer yr Eisteddfod Genedlaethol yn 2015 fydd yn dychwelyd i feifod. Heno amdani felly yn y ganolfan hamdden Llanfair Caerenion, hanner awr 7. Hefyd am hanner awr 7 heno, mae yna noson o fywyd gwyllt Cymreig efo Iolo Williams yng ngwesty'r Village Corriton, Caerdydd. 10 punt di pris y tocynna, a'r elw yn mynd at ganolfan ymchwil cancer Felindre. Y tocynna ar gael, dim ond chi ffonio dim 7970 dim 558 632. Beth am fynd heno am 8 ar daith ystlimod Llanberis. Yn cyfarfod wrth yr amgueddfa lechi yn Llanberis. Mae archebu lle yn hanfodol felly. Dyma rhif dim 1286 67 9977. Dim 1286 67 9977. Nos y fori, recordio'r talwrn y beirdd am 8 o'r gloch yn Hafarn y Pengwern Llanffestiniog yn cystadlu fe fydd tîmau'r Berwyn yn erbyn Glannau Menai, y tir mawr a Tegeingl Bro Alaw yn erbyn y tywysogion. Na fo, dyna gyn nes yn ddwrwyd yn am hanner awr 7 nos fori, clwb garddio Felinwnda'n cyfarfod yng nghanolfan Bro Llanwnda. Dyna ni ta, dyna ni'r hysbys am heno. Os da chi am mynd i roed hysbys i unrhyw beth, dim 37 dim 3 500 500. Ni textio 67 500. Rwan, da ni'n mynd i roed stamp o Gymru ar ddigwyddiad ar Ebrill y 15fed. Da ni'n mynd nôl i'r flwyddyn 1865 a da ni'n mynd i geisio dringo'n ffordd i fyny'r ystol a chyrraedd can Gymraeg. Reit, dyma'r digwyddiad. Ebrill y 15fed 1865, bu farw cyn ar Llywydd ar Unol Daleithiau Abraham Lincoln. Sut da ni'n mynd i fynd o fano at gan
Gymraeg. Barod? I nilyn ni rwan o gam i gam. Y cam cyntaf mi gafodd ei seithi y diwrnod cynt, sef Ebrill y pedwerydd ar 10, dwi'n baglu cyn cychwyn ar y cam cyntaf, pan oedd o yn y Ford Theatre yn Washington. Yr ail gam i fod yr ystol. Y gŵr nath i seithio oedd John Wilkes Booth. Cam 3. Sais oedd tad John Wilkes Booth a ddudodd i'r Amerig yn 30 ar 40 ganrif ar 15. Cam 4. Cyn gadael Lloegr, roedd y tad Junius Brutus Booth yn actor enwog ac yn fwy adnabyddus yn actio yn dramâu Shakespeare. Cam 5 a'r cam ola, mae yna gyfeiriadau diri yn dramâu Shakespeare at Gymru! Da ni wedi cyrraedd! Ac yn ei plith, y ddrama Henry IV, Part 1, rhan 1, lle mae yna sôn am Owain Glyndŵr. Dyma gan am Owain Glyndŵr. Dafydd ap Gwelyn a thair modes lan yn rhannu atgofion yn weichion y tân. Dyna ni, Glyndŵr yma na, da ni angen can o Ffrainc cyn diflannu. Dwarna ne, ysgod yn y bôl. Da ni yn Llydaw. Dwarna ne, cychod wrth y cae. Diolch am eich cynigion. Dwarna ne, heddiw ar ei ore. Dwarna ne, cychod wrth y cae. Mwy o gynnion Ffrengig i naws yn ystod yr wythnos. Y gwynniw'r môr a'r coed a'r nen yn dwarna ne. Yn y farchnad pysgod sbŵr ar lan y dŵr yn dwarna ne. Dwarna ne, pysgod yn y bore. Dwarna ne, cychod wrth y cae. Dwarna ne, heddiw ar ei ore. Dwarna ne, yn yr hael, cychod wrth y cae. Bombats biniws, drymian taro, gyda'r hwyr yn dwarna ne. Wrth yr eglwys rown ni'n dawnsio mewn ffes nos yn dwarna ne. Dwarna ne, cychod yn y bore. Dwarna ne, pysgod ar y cae. Dwarna ne, heddiw ar ei ore. Dwarna ne, cychod wrth y cae.
Awn ni nôl cyn bo hir, dros y môr I Dwarna ni. Cerddwn ni trwy'r strydoedd cil I bwyta mŵl yn Dwarna ni. Dwarna ni, Dwarna ni, cysgod yn y bore. Dwarna ni, cychod wrth y cae. Dwarna ni, heddiw ar ei ore. Dwarna ni, yn yr hael, cychod wrth y cae. Mike Stevens yn mynd â ni I Dwarna ni. Diolch am y cynigion. Mwy o deithio I Ffrainc felly fori. Mwy o ddihirod Cymru yn cael yn sylw ni fori hefyd. Y drwg a'r da. A cyfan oll yma am hanner ar fi 2. Ond y post prynhawn nesaf, dyma Dewi Llwyd. Rhawn da I chi, mae'n 5 o'r gloch. Croeso cynnes i'r post prynhawn, dyma'r prif benawdau heddiw. Trafferthion y gwasanaeth ambulans. Ffigurau newydd yn datgelu am ba hyd y bu cerbydau'n aros y tu allan I adrannau brys Ysbytai Cymru. Llythyrau I gannoedd o rieni Abertawe heno'n gofyn am ganiatad I frechu plant rhag y frech goch. Y penawd a chwaraeon heddiw gan David Jones. Malky Mackay, rheolwr Caerfyrddin, am wobrwyo'r cefnogwyr sydd wedi cadw'r ffydd yn y clwb yn ystod tymor o newidiadau dadleuol. A bandiau pres Gwynedd a Môn yn taro 12 mewn cystadleuaeth fawr y Manceinion. Hyn I gyd o hyn tan 6:45, ond mi ddechreuwn ni fel arfer gyda'r bwletin diweddara ac yn cyflwyno heddiw mae Gwen Llian Glyn. Rhawn da I chi. Mae yna bryder eto heddiw mae'r amser mae criwi ambulans yn gorfod aros y tu allan I Ysbytai Cymru. Mae BBC Cymru wedi cael gwybod bod ambulances wedi trilo cyfanswm o bron I 2,300 o ddyddiau.